Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕрзаудӕны хуыз президентӕй цалдӕр адӕймаджы райстой сахъатджынты къаляскӕтӕ. Ӕрвылбон дӕр эфиры. Абон паддзахадон телеуынынады сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 27 азы. Фӕндзӕй фылдӕр фӕткхалӕн цауы. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл къамисӕн уыд ӕмбырд. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскавказы автомобилон фӕндагыл зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг ӕхгӕд ӕрцӕудзӕнис абон 10 сахатӕй фӕстӕмӕ. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕхи бахъахъхъӕнут. Нырӕй фӕстӕмӕ сын фадат уыдзӕнис ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй сатӕг уӕлдӕфмӕ рахизынӕн. Абон президент Бибылты Анатоли хӕрзаудӕны хуыз бакодта нӕ горӕты цалдӕр адӕймагӕн. Уыдон рагӕй тыхстысты, сӕ азмӕлӕнтӕ сӕ бар кӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ ныр фӕрогдӕр уыдзӕнис сӕ уавӕр. Президент Бибылты Анатоли мобилон сахъатджынты коляскӕтӕ сынтӕг ӕмӕ афтӕхуыйнӕг динамикон вертикализатор ходунок балӕвар кодта цалдӕр сахъатджын адӕймагӕн. Ӕххуысы тыххӕй уыдон бахатыдысты нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ. Дзӕгъиаты Эдуардыл цӕуы 49 азы ӕмӕ сахъатджын у йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ. Йӕхицӕн йӕ бон уынгмӕ рахизын нӕу ӕмӕ ныр коляскӕйы фӕрцы уымӕн фадат уыдзӕн сатӕг уӕлдӕфмӕ йӕ рӕстӕг ӕрвитын. Охиччӕ-иу коляскӕйы лыдтӕмӕ. Афтӕхуыйнӕг динамический вертикализатор ходунок лӕвӕрд ӕрцыд Гаглойты Викторияйӕн. Чызгыл цӕуы 20 азы. Амӕй размӕ ма президент Викторияйӕн балӕвар кодта ног коляскӕ дӕр. Ныр чызг архайы цӕуын ахуыр кӕнын. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ног коляскӕ балӕвар кодта авдаздзыд Тъехты Нинӕйӕн дӕр. Сывӕллоны мады ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у ахуырмӕ тынг зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног ахуыры азы райдианмӕ, цӕмӕй йе мкарӕнтимӕ бацӕуа скъоламӕ. Куыд дӕ? Рӕсугъд чызг кӕй дӕ, уый дын загътой. Омӕ дын ӕз дӕр журын, тынг рӕсугъд чызг дӕ, тынг. Гӕджиты Лаврентий 10 азы размӕ рахауд бӕрзондӕй ӕмӕ фӕцис уӕззау цӕфтӕ. Цалдӕр операци скӕныны фӕстӕ уый йӕ къӕхтыл нал слӕууыд. Уал азы цыппар къулы хсӕн цӕргӕйӕ уый курдиат балӕвӕрдта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл ӕмӕ йын уый сӕххӕст кодта йӕ курдиат. Значит, мӕн адон сты скоросты. Хамерын иу куы сужавӕд сами гыцъыл скорост сты. Фылдӕр ӕй кӕнӕс, уӕд фылдӕр скорост. Ай аккумулятор. Икъоты Рудольф дыууӕ азы размӕ бахауд аварийы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ бон змӕлын нал у ӕнӕ коляскӕ. Йӕ азмӕлӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕм адӕймӕгтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы фондӕй, кӕцы сфидаргӕнӕг у Бибылты Анатолий. Гобозтагондӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Дыууын аздӕгъы эфиры. Ацы азты дӕргъы паддзахадон телеуынынады коллектив ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй ӕмбӕстӕгтӕ рӕстӕгыл зонгӕ кӕной нӕ республикӕйы ӕмӕ дунейы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Телеуынынад йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызт, дӕргъвӕтин рӕстӕг куыста ӕвадат уавӕрты, фӕлӕ иу бон дӕр не рлӕууыд йӕ куыстӕй. Абон нӕ бӕрӕгбоны коллективӕн загъдӕуыд бирӕ рӕсугъд арфиаг ныхӕстӕ. Абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир» нысан кӕны йӕ сырӕзты бон. Телеуынынад фыццаг хатт эфиры рахызт 27 азы размӕ. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ, журналисттӕ сӕ куыст никуы ӕрурӕдтой ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты оперативонӕй зонгӕ кодтой ӕппӕт ног хабӕрттимӕ. Иунӕг паддзахадон телеуынынадӕн дӕр, уыимӕ махӕн дӕр нӕ сырӕзты ӕмӕ рацӕугӕ фӕндаг ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ уыд цымыдисондӕр. Кусджыты бахъуыд уӕды онг кӕй нӕма зыдтой, ахӕм професситӕ: режиссеры, монтажгӕнӕджы, телеоператоры куыст сахуыр кӕнын. 1990 азы фӕзынд нӕ хӕдбар телеуынынад. Уымӕй дыууӕ азы фӕстӕ 1994 азы 16 марты та фыццаг хатт ног хабӕрттӕ рацыдысты паддзахадон телеканал «Ир-ы» эфиры. Историмӕ бацыди первый ведущий государственного телевидения. Нӕ телевизион эфиры алыхуызон программӕтӕ бацӕттӕ кӕныныл ныры рӕстӕджы кусынц 100 адӕймаджы бӕрц. Телеуынынадмӕ кӕсӕг экраныл фӕуыны программӕ кӕнӕ репортажы верси ӕмӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕны дыууӕминутон репортаж бацӕттӕ кӕныныл дӕсгай адӕймӕгтӕ кӕй бакӕнынц стыр куыст. Здравствуйте! В государстве Алания 18 часов и в прямом эфире информационный выпуск «Сегодня». С вами Ирина Кусраева, и вот главная тема дня. Алы бон дӕр 24 сахаты, ахӕм у телеуынынады куысты график, ӕмӕ нӕ исӕн къордтӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты съемкӕтӕм ацӕуынмӕ. Бӕрӕг нӕу, ӕрмӕг исынмӕ цӕуын кӕд бахъӕудзӕн, тыхстӕй ӕмӕ ӕрмӕг ӕвӕстиатӕй бацӕттӕ кӕнынмӕ. Куысты фӕкъуыхцы уӕвын ӕмӕ иттӕг хорз куыст бакӕнын. Ам алы хатт дӕр цӕттӕ сты алцӕмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ махӕн телеуынынад ӕрмӕст куыст нӕу, фӕлӕ ма у нӕ царды иу хай дӕр. Что для тебя телевидение? Телевидение – это не только работа, но и коллеги, друзья, и то место, где я провожу много времени. Телевидение – это мой мир. Телевидение – мой второй дом. Это то место, ради которого я ставлю каждый вечер свой будильник, но при этом прихожу к 12:00. Лена, что для тебя телевидение? Обратная связь со зрителем. Для меня телевидение – это в какой-то степени прошлое, настоящее и, надеюсь, будущее. Телевидение для меня – это безграничный интерес ко всему происходящему. Что для тебя телевидение? В первую очередь это большая ответственность. Телевидение мӕнӕн у хорз, райсом куы рбасӕм байдон куыстмӕ, мӕ чур бояфӕм байдон. Мӕ джабах ӕмкусджыты ӕмӕ вӕм байдон тынг ӕхсызгон. Батраз, что для тебя телевидение? Телевидение для меня – это жизнь. Что для тебя телевидение? Стелла не ожма охизну. Бязырты Стелла, Коцты Александр, Тедеты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕгъдауджын адӕймаг ӕмӕ куысты профессионал, ахӕмӕй зонынц йӕ коллегӕтӕ телеуынынады уырыссаг ӕвзагыл информацион службӕйы редактор Гӕджиты Беллӕйы. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы телеуынынады куысты сусӕгдзинӕдтыл цайдагъ кӕны ӕвзонг фӕлтӕры ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Мах дӕр нӕ коллегӕйӕн зӕгъӕм арфӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ дарддӕры архайды. Гӕджиты Бела телеуынадмӕ кусынмӕ ӕрбацыд филологы факультет каст фӕуыны фӕстӕ ӕмӕ бирӕ рӕстӕг фӕкуыста уацхӕссӕгӕй. Фӕстӕдӕр телеуынынады уырыссаг ӕвзагыл информацион службӕ куы байгом, уӕд Бела Владимиры чызг нысан ӕрцыд хайады сӕргълӕууӕгӕй. Уырыссаг ӕвзагы ног хабӕртты хайады хорз куыст бирӕ бӕрцӕй баст у редакторы профессионализмыл, ӕмӕ разылӕууӕг хӕстӕ Гӕджиты Бела ӕххӕст кӕны абоны онг дӕр. На телевидение я пришла в начале 90-х годов. Работу телевидения знаю изнутри. Я работала корреспондентом очень долгое время, поэтому здесь абсолютно все мне известно, ведомо. Редактором нелегко быть, потому что приходится отвечать абсолютно за все. И наряду с этим это командная работа. Все задействованы, начиная с водителя. Для того, чтобы подать интересный материал, надо обладать массой разнообразных знаний. Широкий кругозор, умение общаться с людьми. Вместе с тем отменное здоровье, потому что выезжать приходится в любую погоду. Бела Владимиры чызг йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты дӕ професси хорз зонын, куыстуарзондзинад, кӕимӕ кусыс, уыдонимӕ кӕрӕдзи ӕмбарын, куы бахъӕуа, уӕд хи хъуыды зӕгъын, афтӕ ма организаторы миниуджытӕ дӕр. Девочки у нас умные, обладают всеми перечисленными мною качествами. Моя задача заключается в том, чтобы собирать материал, сделать блок, собрать блок. И в этом, разумеется, мне помогают корреспонденты, которые приносят материал, а мне приходится просто редактировать, скомпоновать все это и подавать в эфир. И я в этот праздничный день желаю всем обладать всеми этими качествами сполна. И вместе с тем, как базу, как основу, желаю им личного счастья. Цӕттӕ ӕрмӕгмӕ фыццаджыдӕр байхъусы редактор, куы бахъӕуа, текстмӕ ӕмӕ монтажмӕ дӕр бахӕссы ивындзинӕдтӕ. Цасдӕр рӕстӕг уацхӕссӕгӕй бакусгӕ Беллӕ хорз зоны телевизион сюжет бацӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ алы хатт дӕр архайы уацхӕсджытӕн баххуыс кӕныныл, уӕлдайдӕр та ацы профессийы фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдонӕн. Придя на телевидение, будучи еще студенткой второго курса, моим первым редактором была Белла Владимировна. И несмотря на то, что наша работа, она очень трудная, она очень ответственная, я ни разу не ощутила этих трудностей, потому что Белла Владимировна всегда нас направляла, она нам очень сильно помогала, не только меня, но и всех новеньких, которые приходили в то время на телевидении работать. Ӕгъдауджын, йӕ хъуыддаджы ӕцӕг дӕсны ӕмӕ алы хатт дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ хорз адӕймаг. Ахӕмӕй зонынц Гӕджиты Владимиры чызг Беллӕ йӕ коллегӕтӕ, кӕцытимӕ кусы бирӕ азты ӕмӕ йын зӕгъынц царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Хорз адӕймаг, хорз коллегӕ, хорз ӕмгар, алы хъуыддагы дӕр йӕ куысты та профессионал. Ахӕм адӕймагы зонын бирӕ азты дӕргъы Гӕджиты Беллӕйы. Кусынмӕ куы рбацыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ хъуыдыйы баззадис ахӕмӕй. Сӕмӕ фӕнды дӕр ӕм адӕймаг куы бахата, алы хатт дӕр дын дӕ хъуыддаг саразджын ис, алы хатт дӕр ыл ныфс бавӕрӕн ис уыцы адӕймагыл. Телеуынынады куыст у командон куыст, ома алкӕй корреспондентӕй райдау ӕмӕ режиссурӕй фӕу, алкӕй куыст дӕр кӕрӕдзийыл баст у. Беллӕ нӕм кусы редакторӕй. Мӕн йӕ куыстмӕ ис тынг бӕрнон ахаст, алы хатт дӕр ӕй ӕмбары, куыд куса, куыд сараза йӕ алӕвӕрд, йӕ информацион рауагъд. Ӕмӕ мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, мӕнӕ нӕм кусынмӕ нӕ кусджытӕ чи рбацӕуын байдауы, уыдон дӕр тынг хъуырмыхастӕм дарынч, тынг бирӕ цыдӕртӕджы райсын байдауынч. Беллӕ кӕм вӕййын байдауы, уым алхатт дӕр вӕййын байдауы бӕрӕгбон. Афтӕ зӕгъӕм, человек-праздник. Ахӕм адӕймагимӕ куы кусай коллективы, уӕд уый тынг хорз хъуыддаг у. Адӕймагӕн йӕ куыстӕй дӕр уӕд йӕ зӕрдӕ райы, мӕ йын ӕнцондӕр у коллективы ахӕм адӕмимӕ кусын. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Хъоцыты Александр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон телеуынынады сырӕзтыл 57 азы сыххӕсты цытӕн коллективӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ арфӕйы телеуынынады кусджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй. Ацы зынгӕ бон мӕ зӕрдӕ зӕгъы сымахӕн ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ адӕм ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн, дзырдӕуы арфӕйы. Паддзахадон телеуынынады кусджытӕн ма сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Афтӕ ма коллективӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта культурӕйы министрад дӕр. Коллектив Министерства культуры Республики Южная Осетия поздравляет государственную телерадиокомпанию Республики Южная Осетия «ИР» с праздником. Сотрудники ГТРК «ИР» неизменно находятся на острие информационной работы, достойно решают поставленные задачи. В основе их творческого труда лежат такие базовые профессиональные ценности, как твердая приверженность принципам журналистской этики, оперативность и достоверность в освещении важных событий. Надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество, здоровья, тепла, заботы, успехов в делах. Пускай работа приносит вам радость. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕркастысты фӕндзайӕ фылдӕр фӕткхалӕн цаумӕ. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл къамис дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ абон ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбахуыдтой ӕнахъомты фӕткхалджытӕн сӕхи ӕмӕ сӕ ныййарджыты. Къамисы куысты хайад райста президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цыхуырбаты Татьяна дӕр. Ӕмбырды ма сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд социалон ӕгъдауӕй проблемон бинонтӕм дӕр. Горӕты администрацийы цур ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл къамис йӕ куыст райдыдта ног скондӕй. Азӕй фылдӕр уагъд нӕ цыдысты ӕмбырдтӕ, кӕд ацы фӕдыздӕхӕны куыст иунӕг бон дӕр не рлӕууыд, уӕддӕр. Управленийы кусджытӕ сӕйраг хъусдард здахынц профилактикон мадзӕлттӕм, кӕцытӕ уагътой горӕты мидхъуыддӕгты управленийы инспектортимӕ иумӕ. Теснейшая работа моих сотрудников и сотрудников ГУВД, абсолютно теснейшая работа, и они отчитываются, и я рада этому. Я тоже всегда стараюсь по возможности. На эти профилактические беседы выезжать и буду стараться выезжать в дальнейшем тоже. Рабадты ӕркастысты ӕнахъомтӕ кӕй сарӕзтой, уыцы фӕткхалӕн цауты фӕдыл бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕм. Фылдӕр хатт ӕнахъом фӕткхалджытӕ вӕййынц расыг, фӕдзурынц ӕнӕуаг дзыхӕй, мӕгуырау уагахаст сын вӕййы скъолайы ӕмӕ фӕхъыгдарынц ахуыры процесс уадзынӕн. Комиссия отвечает даже, да, вот за такие проступки, как курение электронных сигарет, мы готовы к этому. Но мне кажется, самое страшное это то, что у наших подростков всегда в руках телефон. Все, что можно и не можно, они снимают, а потом непонятно, что у него случится в голове, какой у него протест может быть, и он все это выставляет потом в интернет. Къамисы уӕнгтӕ ахӕм сывӕллӕттимӕ фӕуадзынц ӕмбарынгӕнӕн беседӕтӕ. Кӕд ӕмӕ ма уыдон ахӕм хъуыддаг сфӕлхатт кӕнынц, уӕд сӕ сӕвӕрынц сӕрмагонд хыгъды. Очень много проступков, из-за которых страдает школа, страдают учителя, страдают соседи даже, может быть, и страдают одноклассники. То вызвав один раз этого ученика на заседание комиссии, на мой взгляд, да, и поговорив, поняв, психолог может свою версию выдать, почему у него такое поведение, мы потом решаем с комиссией, ставить его на учет или нет. То есть это абсолютное голосование большинством. Но обязательно предупреждаем, что повтор этого проступка или еще худшего, это уже постановка на учет. Для многих подростков постановка на учет – это тоже своего рода игра. Они не понимают, что это в будущем их характеристика. Они же куда-то будут собираться поступать, они в конце концов могут куда-то пойти работать, в конце концов это имидж в обществе, а город у нас маленький. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйраг проблемӕ сты социалон ӕгъдауӕй проблемон бинонтӕ. Горӕты администрацийы цур ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл управлени ахӕм бинонтимӕ кусы ӕппынӕдзухӕй, фӕлӕ сӕ архайдӕн ис ӕрмӕстдӕр профилактикон нысаниуӕг. С семьями у нас в основном идет работа чисто профилактическая. Хотя мы их вызываем, работаем, следим за тем, как они слушают, слышат нас или нет. Ну, взрослые люди, с ними сложнее. Ныры рӕстӕджы къамисы хыгъды ис 34 проблемон бинонтӕ. Сӕйраджыдӕр уыдон сты нозтыл ӕфтыд. Сывӕллон хӕдзармӕ куы бацӕуы ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ ахӕм уавӕры куы баййафы, уӕд уый фылдӕр хатт хӕдзармӕ нал фӕцӕуы, фӕлӕ йӕ рӕстӕг фервиты уынджы ӕмӕ афтӕмӕй ӕнцонӕй бахауынц мӕгуырау ӕндавды бын. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл къамисы сӕрдар Лолаты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕгуырау ӕндавды бын гӕнӕн ис ӕмӕ бахауа алкӕцы сывӕллон дӕр. Ӕнӕуаг митӕ фӕкӕнынц ӕгӕрыстӕмӕй ӕгъдауджын бинонты сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕмӕ ныййарджытӕ, инспектортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ цасфӕнды ма архайой, уӕддӕр хатт сӕ бон не свӕййы сывӕллоны фӕткхалӕн цау саразыны бахизын. Но может быть абсолютно неблагополучная семья, но такой ребенок, который ходит и понимает, что в семье у него не все хорошо, нет материального достатка, нет даже элементарной крыши нормальной над головой, да, и он понимает, и такие дети есть, он понимает, что ему надо учиться, чтобы выбраться, может, из этой ямы. А есть ребенок, у которого все есть, и исходя из того, что ему скучно, что у него все есть, ему не о чем думать, он может такое натворить, что иногда удивляешься, зачем. Но это все проблемы психики, на это нам и нужен был психолог. Я очень рада, еще раз повторяю, что Индира Мелитоновна с нами. Цард куыд уынын кӕны, афтӕмӕй урокты фӕстӕ сывӕллон истӕмӕй куы архайа, кружоктӕм кӕнӕ спортивон секцитӕм куы цӕуа, уӕд ын рӕстӕг нӕ уыдзӕн мӕгуырау хъуыддӕгтӕ саразынӕн. Бинонты хъомылад нӕ баивдзӕн иунӕг скъола дӕр. Ӕрмӕстдӕр уыдон цӕвиттон ӕмӕ растахасты фӕстиуӕгӕн схъомыл вӕййы ӕхсӕнады ӕгъдауджын гоймаг. Сывӕллӕтты хъомыладӕн фыццаджыдӕр бӕрнон сты ныййарджытӕ, уый фӕстӕ та инспектортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Родители взвалили проблему детей на школу. И если проблема уже вытекает за стены школы, то взвалили его на инспекторов ГОВД, который потом плавно перетекает на работу комиссии. Но я так понимаю, что очень часто, в большинстве случаев, родитель не ставит эту проблему перед собой и не считает себя виновным. Вот я бы хотела обратиться ко всем родителям и благополучных семей, и неблагополучных семей. Мы рядом, и школа помогает, и ГОВД, и инспектора помогают, и комиссия вам будет помогать, но начинать надо с себя. Джиоты Оксана, Коцты Зарина, Мамытаты Геннадий, телекомпания «Ир», информацион рауагъд «Абон». Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы аивады райрӕзты хъуыддагмӕ. Ахӕм адӕймаг у не мбӕстаг уӕздан сылгоймаг Лолаты Дуня. Уый схъомыл кодта кафджыты цалдӕр фӕлтӕр ӕмӕ йын абон йӕ райгуырӕн бон мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны, йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр аивадӕн чи снывонд кодта, Ирыстоны сабиты иу хайӕн аивады фӕндагыл стыр лӕггад чи бакодта, уыцы адӕймаг Лолаты Дуня. Ацы уӕздан сылгоймаг схъомыл кодта кафджыты цалдӕр фӕлтӕр. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ныртӕккӕ сты ансамбльты разамонджытӕ ӕмӕ хореографтӕ, ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма уымӕн йедтӕ дӕр. Дуня нӕ уарзы йӕхи тыххӕй дзурын. Уый 22 азы фӕкуыста ансамбль «Симд-ы». Схъомыл кодта дыууӕ чызджы ӕмӕ уыдон дӕр ацыдысты сӕ ныййарӕджы къахфӕдтыл. Аивады кусӕг уыд йӕ цардӕмбал дӕр. Афтӕ музыкалон сывӕллӕттӕ уыдысты. Мӕ сывӕллӕттӕ куы рахъомыл сты. Дианӕйыл цыдис тазы. Постоянно мемӕ уыди, хицау никуы нӕ уыдис. Куыд сабыр уыди, куыд зритель, афтӕ зрительный залы уыдис. Никуы никӕй бахъыгдардтой. Алисӕйы та-иу уже Диана скъоламӕ цыди, фӕлӕ Алисӕйы та-иу Северный Кавказы ввахс ран-иу куы уыдыстӕм гастрольты, уӕд-иу ӕй акодтон мемӕ. Июль немӕ нӕ уыдысты уже. Диана кафын куы райдыдта, цин зыдта, зыдта уже, ӕмбӕрста, куыд уыдис, уый. Стӕй институтмӕ куы ӕрцыдис, уӕд уым самодеятельный кафыдис. Стӕй уӕдмӕ чындзы дӕр ацыдис, сывӕллон дӕр фӕзындис. Мӕ сывӕллон йӕ хистӕр чызг куы рахъомыл ис, уӕд стӕй лицей райдыдта, пиццерия кодта. Советон дуджы Симды коллективимӕ уый ӕрзылд нӕ раздӕры Цӕдисы бирӕ республикӕтыл. Дуня куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ цардвӕндаджы алцы ӕнцонӕй йӕ къухты не фтыд, фӕлӕ уӕддӕр хъысмӕтӕй нӕ хъаст кӕны. Нӕ аивтай. Ирхуыз зӕрондтӕ нӕддӕрӕй тынг уарзын. Фыццагӕн роци. Гыццылӕй дӕр мӕ мечта уыди, кӕнӕ хъуымӕ кафгӕ кодтон, кӕнӕ цыдӕр. Ӕз вокалимӕ дӕр сыздӕхт кодтон, фӕлӕ дзы не лӕууыдтӕн, ис-иу иуырдӕм рахызтӕн. Уый дӕр училищӕйы уыдис. Ӕмӕ кафджытӕй мин сӕмӕ равзӕрстат? Уарзтонӕй. Мӕ мын дзы ӕнтыстытӕ дӕр уыдис. Мӕ уӕ сывӕллӕттӕ уыдӕр ус фӕндаг куы равзӕрстой, уӕд сын ныхмӕлӕуд ныхас исты загътат? Никуы. Никуы. Мӕхӕдӕг бакодтон Петербург центральный библиотека самодеятельный коллектив. Мӕ ӕз кафызыдта, мӕ бакодтон. Мӕ сын стек концерт уыди, мӕм Петеровтӕ кӕны. Хорз дам кафы. Фӕлӕ дам ыл цы пысулы сфидаудзен. Лыстӕг нӕ уыди. Дуня хъарм ӕмӕ уарзӕгой зӕрдӕимӕ дзуры йӕ сывӕллӕтты тыххӕй. Афтӕ уый хоны йӕ ахуыргӕнинӕгты. Дзуры, зӕгъгӕ, се нтыстытӕ уымӕн дӕттынц тых ӕмӕ хорз зӕрдӕйы уаг. Иу хсӕз гыццыл лӕппу мӕ цалынмӕ сахуыр кодтой, кӕй сын амыдтой, мӕ сӕ не суагътой. Ножницӕтӕ, симд, афтӕ, нама къусуккай, афтӕ. Сӕхӕдӕг тырнынч. Уӕдӕ мӕ сӕ хъумӕ раппӕлой. Сывӕллӕттӕ куыд сты? Мӕнӕ нын ерын исты концерт куы вӕййы. Сӕ быцултӕ дӕр сын скӕнын, сӕ хъуынтӕ дӕр сын сбийын. Куыд мӕнӕ мӕхи сывӕллӕттӕ, мӕ дӕхи сывӕллоны скъоламӕ сцӕттӕ кӕнын, афтӕ сӕ сценӕмӕ сцӕттӕ кӕнын. Мадам Дуня Шаломы йӕ сывӕллӕтты рӕсугъдӕй ракӕны. Зӕронд формӕ дӕр куы скӕнӕд дӕр хъумӕ о сыгъдӕг, убранни хъуынтӕ, рӕсугъд сӕ хъумӕ сбийай, мӕн афтӕ та хъумӕ ма уой. Лӕг дӕр мемӕ хӕссын, уый дӕр сыл бойд кӕнын. Постоянно невидимкӕтӕ ӕлхӕнын, постоянно резинкӕтӕ, невидимка. Судзимӕ мӕ мын тох постоянно. Мӕ уӕ куыст куы разыны, самонут, уый куы разыны, сывӕллонӕн зӕр амоныс мӕ дын ӕй отдача дын дӕтты, уый ахуыргӕнӕгӕн куыд у? Гъе, например, нӕ алы сывӕллон рӕгмӕ ӕхсы движени дӕр, дӕр нӕ вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ, уымӕн амонын нӕ хъӕуы. Йӕхӕдӕг ӕй сразу цахсымӕ фыццаг сывӕллӕттӕ фыццаг куы райдыдтон, уыдон стовтӕ, уыдон мӕ тынг ӕххуыс кодтой мӕхицӕн дӕр. Мӕ сывӕллон уже куы базонын байдайы йӕ номер, йӕхицӕн дӕр ӕхсызгон у. Дуня къуыри ӕртӕ хатты фӕцӕуы Къостайы хъӕууон клубмӕ, цыран кусы кафджыты ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕн ӕхсызгон у ӕрвылхатт дӕр сабитимӕ ӕмбӕлын, уыдонӕн кафын амонын, ӕмӕ амондджыныл нымайдзӕн мӕхи, мӕ абоны хъомылгӕнинӕгтӕй дӕр исчи куы слӕууа аивады фӕндагыл. Лолаты Дуняйӕн нӕй сгуыхт артисты кадджын ном, афтӕмӕй та йӕ лӕггӕдтӕ нӕ аивады раз сты бирӕ, фӕлӕ куыд фӕдзурынц, хорзӕх йӕ хицауы кӕддӕриддӕр ссары. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвддӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.